Lagi di channel Aksa Tupade. Apa nih? Jadi mau jadi pemain bola? Ya. Udah sampai. Jadi mau jadi pemain bola? Iya. Wah.